Hola, hola, miren lo que conseguimos. La caja que venden en la Walmart de Panini. Esta trae 10 paquetes con stickers más un sticker de álbum. Vamos a abrir esto primero. Conseguimos también dos cajas pequeñas también de la Walmart. Esta cajitas dice que trae 56 stickers y trae un sticker exclusivo. Vamos a ver cuál nos sale. 8 paquetes más una sticker exclusivo. Esta los conseguimos en la Walmart el día de hoy, 2 de junio. Así que vamos a comenzar por la grande. Vamos a comenzar por esta. Okay. Vamos a ver. Vamos a ir abriendo. Me acompañan. Vamos a ver qué tal es esto. No quiero cortar la caja porque pues la presentación está bonita. Así que no la quiero regar, como dicen los mexicanos. Porque en Venezuela utilizamos otro término un poquito más grosero. Vamos a ver. Vamos a ver. Este plástico sí lo podemos romper. Cuando mi esposo llegó con esto sentí que era Navidad. Fuera. Ajá, vamos a ver. Vamos a quitar acá. ¿Saben qué? Ahorita me voy a unir al team de Team Payment, obviamente. Al team del team. Creo que mucho lo vamos a hacer. Vamos a seguir al chico. ¡Oh, wow! No puede ser. Trae otro álbum. Bueno, este álbum será para las repetidas. Oh my God, no lo puedo creer. Bueno, aquí está, miren, la cajita trae otro álbum de tapa blanda. Perdonen mi emoción, pero no esperaba esto. Entonces aquí tengo el mío, que ya pues tiene sus stickers. Poquito, porque saben que he podido conseguir poquito, porque acá es difícil conseguir los paquetes. Vamos a ver. Ahora quitamos esta otra tapa. Este estuche me parece que está genial. Miren. Tenemos 8 paquetes. Vamos a ver. 1, 2, 3, 4. ¡Ay, caramba! 5. Aquí tenemos los primeros 5. Y tenemos este que me parece que este es el que dice un sticker de álbum. Esto lo abrimos ahorita al final. Entonces tenemos 6, 7, 8, 9 y la 10. 10. Aquí tenemos los otros 5. Aquí tenemos ya 10 paquetes. Vamos a ver. Este lo quiero dejar para el final porque pues no sabemos qué tiene. Entonces este lo dejamos de último. Vamos a ponerlo por acá. Vamos a abrir primero estos paquetes, ¿les parece? Antes de abrir estas cajitas, vamos a ver qué suerte nos traen los 10 paquetes del combo. De este combo. De este combito. Vamos a ver. Vamos a ver. ¿Quiénes se unen al team de Team Payment? Vamos a ver. Ahora lo gracioso es que, pues nada, si nos unimos a la fiebre del fútbol, entonces ya solamente no estamos esperando la de Messi y Cristiano, sino también la de Team. Vamos a ver, mira, nos salió Francia. Esta no me acuerdo dónde es.
Bélgica. Vamos a ver. Canadá. Argentina. Y Lucas Modric de Croacia. Este jugador, Lucas Modric, bueno, muchos sí lo conocemos, pues ha estado en varios mundiales y pues sabemos que es un excelente jugador. Vamos ahora a abrir. Esta me parece buenísimo porque creo que no me salió ninguna repetida. Vamos a ver en esta. Este otro, a ver qué suerte nos trae. Vamos a ver qué suerte nos trae. A ver, Jordania. Haití. A ver, pues, no sé cómo se llama. Uno de Corea. No me sé todas las banderas. Este es de Netherlands. Este es de Colombia. Y Portugal. De este también tengo mis dudas. No sé, vamos a ver. Vamos con el otro. A ver qué tal. Ya estamos a 2 de junio, chicos. Ya falta poco para que comiencen los juegos. Paraguay. Ecuador. Qué bonito. Si sale Nueva Zelanda, ya sabemos por quién vamos a buscar. Francia, Haití. Sí me salió otro de aquí. Vamos a checar de una vez aquí. Vamos a ver. Lo bueno de los paqueticos que hemos conseguido es que no han salido repetidas. Mira, esta pensé, pero no. Son 2 jugadores diferentes. Muy bien. Entonces, este paquetico también 20 puntos para este. Ya tenemos 3. Continuemos. Vamos a ver. Vamos a ver. A ver. Ay, mira. Saben que en la... Me encantan las barajitas que viene todo el equipo completo. No sé qué opinan ustedes. Obviamente muchos jugadores de relleno, Colombia. Pero pues está bien. Acuérdense que también hay equipos que jamás han llegado al mundial. Y ahorita pues vamos a ver muchos jugadores que nada que ver, pues que no conocemos. Como por ejemplo Team. Pero me pareció bonita esa iniciativa, la verdad. De ese youtuber argentino que hizo la tarea de buscar al futbolista menos conocido, menos famoso, que vaya a participar en todo el mundial. Y pues creo que hizo un trabajo bastante interesante. Porque sí, hay muchos. ¡Wow! Miren. ¿Qué tal? No lo puedo creer. Miren la que me salió. Estaba de primera. ¿Qué les estaba contando? Pues, ¡oh, wow! Me vinieron 2 de la FIFA. ¡Qué brutal! Maravilloso. Este sobre pues me encantó. Fue el 5.º paquetico que abrí. Vamos por el 6.º. Bueno, sí, les decía que pues sí me pareció bastante interesante la iniciativa de este youtuber, de verdad. O tiktoker, no sé. Este chico argentino. Pues me pareció muy bonito su iniciativa de hacer un jugador famoso que no fuese famoso. Para que pues las redes han explotado. Bueno, ustedes lo tienen que haber visto. Las redes han explotado muchísimo para
para hacer famoso a ese jugador. Entonces, pues, súper genial. A mí me parece maravilloso, de verdad. Vamos a ver. Tenemos Alemania, Ecuador. Estas no me salieron de las que me gustan, pero está bien. No me han salido muchas barajitas repetidas, pero también hay que recordar que si acaso tengo como, si acaso, no sé, como ciento y algo de stickers que he podido comprar. Aquí en Texas, en San Antonio, está súper complicado porque pues apenas llegan, se van con una velocidad, pues yo no tengo tiempo para estar haciendo. Apenas llega el camión llevando los paquetes de Panini, salí corriendo, pues no tengo ese tiempo. Entonces tengo que, como quien dice, llego detrás de la ambulancia, pero lo hemos logrado. De paquetico en paquetico, pues hemos logrado tener algunos. Y muchos dirán, bueno, pero ¿por qué no compras la caja por Amazon? ¿Por qué no compras? Quizás en algún momento lo haga. Cuando ya empiece a ver que son más pesadas las barajitas. Miren, las mascotas. Dígame si esto no es una hermosura. Esto es una hermosura. Me encanta. Este paquete me encantó. Vamos con el número 8. Siento que estoy jugando bingo. 8B. Vamos a ver. Vamos a ver esta, cómo queda. Vamos a ver. Miren, ¿ves? Las que me encantan. Las del equipo. Déjenme alejar un poquito el teléfono porque se me pega mucho de la... A ver, vamos a ver. Aquí vamos. Turquía, creo que de Turquía no tengo muchos. Y increíblemente, fíjense que de Estados Unidos me ha salido un solo sticker nada más. Fíjense que no me han salido muchos de los United States. Ya irán saliendo, supongo. Sé que en Latinoamérica me llama la atención porque acá salen stickers, aquí en Estados Unidos, con el borde. Estas, bueno, ya les dije en un primer video que estas son especiales. Las que tienen los bordes de colores. Hay borde rojo, borde azul, borde verde, hay un borde dorado, un borde negro, que creo que es te sale una de ese borde negro, una cada 1000 cajas, 1000 paquetes, no sé cómo es la cosa. Sé que es súper difícil que te salga la del borde negro. Pero me he dado cuenta que eso solamente es acá en Estados Unidos, no sé si Canadá. Pero sé que en Latinoamérica solamente vienen los stickers sin el borde, sino nada más el celeste atrás. No sé por qué Panini esta vez hizo los stickers diferentes. Si, coño, lo fino hubiese sido que todos estuviesen igual. Mira, me salieron dos de Turquía en el mismo paquete. Bueno que no fueron repetidas. Pues soy de las que piensa que hubiese sido cool, pues que todos fuesen iguales, no que sacaran unas de una manera para Latinoamérica y otras maneras para acá, para Estados Unidos. De todas maneras, bueno, la emoción de abrir cada paquetico es igual. Abrir cada paquetico y ver los stickers que te trae. Obviamente es una inversión, que cuando compramos el álbum, pues es una inversión que sabemos que tenemos que hacer. Mira, el escudo de Irak. Mira qué bonito. De este álbum, de esta temporada, me encantan los hologramas que hicieron en los stickers, de verdad. Mira, otra vez dos, pero del mismo país, pero diferente jugador. Sí, pienso que hubiese sido cool si todas estuviesen igual. Miren, aquí tenemos ya los primeros 10 paquetes de este combo que abrimos.
Estuvo genial, me encantó. Les recuerdo, este paquete, lleva que aquí puse todos mis papelitos. Este paquete, este combito, lo compramos en la Walmart, ¿verdad? Lo conseguimos hoy en la Walmart. Y este paquete trae un álbum tapa blanda, 10 paquetes de stickers y ya lo íbamos a olvidar, chicos. Y vamos a ver qué es. Lo voy a abrir con la tijera, ya va. Esto lo vamos a abrir con la tijera para ver. Lo haré con mucho cuidado. Por aquí arriba. Para no dañar el símbolo de Panini. Vamos a ver. Para papá, redoble de tambores. A ver. Wow. A ver por atrás. Guadalajara. Oh, claro, van a ser de los lugares donde se van a jugar, creo. Hot City Poster. ¿No? Creo que sí. Fíjense. Guadalajara. Pues lo voy a poner así. A ver si quizás la luz, el brillo. Pues está súper bonito. Está lindo. Lo único malo es que si queremos más, pues hay que comprar más combos de eso. Y, ajá, es complicada la situación. Pero me encanta, está súper bonito, miren lo que salió, esta es de colección, obviamente esta no es para el álbum, esta es solamente coleccionable. Entonces, bueno chicos, ahorita hacemos otro video para abrir las cajas pequeñas, espero que hayan disfrutado el del combo grande, ya sabemos lo que trae, si tienen oportunidad, hasta aquí en Estados Unidos, pues vayan a la Walmart y a ver si lo consiguen. Si no lo consiguen en el área de juguetes, pregúntenle a los chicos que trabajan en la Walmart y ellos pues les dirán dónde conseguir las cajas. Gracias por vernos una vez más. Disfruten la fiebre del fútbol y hasta una próxima entrega. Bye.